Pokoknya Bang Somad datang ke sini jagain Bang Somad. Emang mau aku apain sih? Itu Pak, saya di DO. Ini mungkin salah, Pak. Kamu terpaksa dikeluarkan dari universitas karena kamu tidak sanggup menyelesaikan administrasi kuliah. Iya, Pak. Tapi tolong jangan kayak gini, kasih saya waktu supaya saya bisa ngelunasin semua tunggakannya. Ini sudah keputusan final dan tidak bisa diganggu-gugat lagi. Ya Allah, bantu Ayah bersabar ngadepin semua ini. Kasih Ayah hati yang jauh lebih kuat dari sebelumnya. Ayah percaya semuanya akan indah pada waktunya. Militer ini. Aduh, Jai. Lu bisa apa kagak sih ngepel? Kalau ngepel, airnya jangan berarakan begitu. Ntar kalau encing kepleset niblah bagaimana? Oh iya, yaudah. Copot 7, 8, 12, 52. Lah kok diginiin emang lu kata sate? Keringnya bukan dikipasin pakai tangan. Terus maksudnya ini, lu peres dulu airnya sampai kering baru lu ngepel gitu. Cepetan. Iya. Diperes dulu, buset dah. Kagak bisa dikasih tahu, lu gue jadi takut gue jalannya kayak robot dah gue tuh jalannya. Cing dari kuburan kali ya, belok banget sendalnya. Apa lu kata barusan? Sendalnya belok. Kagak, emang lu kata gue dari sawah. Pusing, Cing. Iya, Cing. Anak perawan, males banget jadi orang. Kalau ngelap-ngelap tuh jangan. Ngelap yang bener, angkat dulu ininya biar bersih semuanya. Ya, ini udah bener, Cing. Udah bener, Cing, udah bener, Cing. Jangan manyun begitu, ketawa, senyum, cakep. Mat, lu pinter juga. Lu taruh sono itu lampunya. Iya, kok iya. Kena juga. Kena juga aki-aki. Lu kata apa? Gue lu kata bawel, gue empok lu. Iya, bilang bawel. Itu barusan. Tadi dia denger dia bilang gawel, bawel. Lu jangan malas. Si Jai, toel-toel tadi. Ah, udah banyak alasan, cepetan taruh sono deh. Udah deh. Itu nggak dijambak. Iya bener. Astagfirullahalazim, ini nggak salah nih. Rumah banyak nyamuk nih, pasti pada jorok nih. Ada obat nyamuk nggak? Oh, abang kali punya, Bang. Cing, biar Jai yang beli ya. Raksa aja dia yang beli. Ya Allah, lu taruh sono, Mat. Jangan lu pindah-pindahin lagi, itu udah gue benahin. Aduh, capek deh gue masih sono. Taruh sono. Iya, salah. Aduh, bukan salah. Lu yang gue kagak suruh, nggak usah dikerjain. Gimana sih, Jok? Gimana sih lu? Ah, ribet banget lu jadi adek lu. Gue tampol bolak-balik ganggu. Gua bolak-balik nggak pakai ongkos dong. Lu dengerin. Beli obat nyamuk biarin gue. Kalau lu cari kerjaan. Kerjaan apa aja yang penting halal. Jangan pakai gengsi-gengsi. Yang penting dapat duit. Halal, ngerti gak lo? Iya. Ya udah kalau gitu encing beli obat nyamuk dulu ya. Ya, udah sana beli. Mulutnya bawel banget kayak petasan renceng. Lu barusan ngomong apa? Hey. Kamu sedih sih? Jangan sedih dong. Udah dong, jangan sedih. Senyum dong, kamu jangan cemberut aja. Udahlah, aku tahu kok, aku tahu. Aku tahu masalah kamu di drop out dari kampus kan. Udah, kamu gak usah khawatir, kamu gak usah khawatir. Kamu tahu aku Mandala. Aku bisa ngelakuin segalanya buat kamu. Aku gak peduli orang-orang mau bilang apa soal kamu, aku gak peduli. Karena aku sayang sama kamu ya. Kamu tuh tetap kayak gitu. Tapi gak apa-apa. Semakin kamu kayak gitu, semakin aku tuh sayang sama kamu. Lihat mata aku. Kamu gak berani lihat kan? Oh. Karena aku tahu ada sesuatu di antara kamu dan Andre. Kamu gak sayang kan sama dia? Come on! Aku ingat kemarin aku ngeliat sendiri kamu mesra-mesraan sama dia di pasar malam. Kamu gendong-gendongan sama dia. Kamu kira gimana perasaan aku? Sakit yuk, sakit. Terus dia bilang sama aku, bedain mana cinta, mana obsesi. Come on! Mana cinta, mana obsesi? Dia ngajarin aku cinta. Aku yuk, aku udah ngalamin segalanya. Aku udah tahu pahitnya hidup seperti apa yuk. Semua cewek itu sama, nyakitin doang. Tapi di saat aku ngeliat kamu, kamu beda dari yang lain yuk. Dan itu yang bikin aku sayang sama kamu. Mungkin mata kamu gak ngeliat, kuping kamu gak mendengar. Tapi aku tahu, apa yang datang dari hati, itu akan menyentuh ke hati. Gak usah lu soker sama gue. Lagian gue bisa nyelesain masalah gue sendiri. Terserah, aku mau lihat gimana. Aduh, ibu ini kok nggak update sih? Itu empoknya Bang Somad datang ke sini jagain Bang Somad. Emang mau aku apain sih? Itu bu, galaknya saingan sama macan. Masa sih ya? Serem. Tapi Nani nggak pernah takut sama apapun, termasuk sama dia. Selama masih ada Bang Somad, Nani akan maju terus, pantang mundur. Nani gitu loh. Ih, siapa siapa? Nani gitu. Nengok sini. Iya. Maksud lu apa? Hah? Maksud lu apa? Pakai ngomong-ngomongin gue? Hah? Lu ngomong apaan barusan? Ngomong apaan barusan? Pok Ipar. Pok Apa lu kata? Adek gue itu udah punya bini. Jangan sekali-sekali ngerebut laki orang, tahu nggak? Tapi udah cinta, Pok. Cinta pada lu pita. Cinta sama yang lain, jangan sama si Somad. Aduh, Pok kebanyakan makan petasan ya. Dua. Dua. Lu lihat, Makanya kalau ngomong hati-hati ya. Lu mau nasib lu? Tuh, gua giniin mau tuh. Tuh, Gua giniin tuh. Tuh, mau nasib lu kayak gitu. Hah? Terongnya dibejek-bejek ngilu, Pok. Ngilu pada lu pita. Papo, apa? Galak ah. Mau kemana lu? Mau kemana? Nani, tungguin. Nani, tungguin. Gua tampol. Nani, mau kemana? Gua hajar bolak-balik. Lu berani-berani ngomongin gue ya. Hai, Nani, bisa jadi oncom lu. Nani, copot lu. Ah, Babe, kan saya kan minta uangnya dikit, nggak nyampe 1 juta. Masa Babe nggak mau ngasih sih? Ya elah, lu tuh kan, Sa. Jangankan sejuta, 100.000 aja, Babe masih mikir. Sampai sekarang nih, Babe kagak gablek tuh buat bayar kuliahnya si Ayu. Kan, Sa, sampai sekarang Babe kagak bisa tuh ngasih duit kuliahnya. Babe kok jadi mikirin Kak Ayu sih? Lagian salah Babe dong, ngapain Kak Ayu dikuliahin? Kan saja enggak. Kansa, Ayu tuh udah terlanjur kuliah. Masa harus berhenti tengah jalan? Sayang duitnya, sayang waktunya. Kansa, Babe sih maunya tuh si Ayu itu kuliahnya lulus dengan baik. Tapi Babe kecewa sama mpok lu. Dia malah milih jadi penyanyi dangdut. Oh, jadi Babe cuma pengen lihat Kak Ayu doang yang sukses, sementara Kansa enggak, gitu? Bukan begitu, Kansa. Anak tentu berbeda-beda, kagak sama. Babe tuh ya, ngebetein tau nggak? Kesel. Kansa!